Malawi Today. Exactly pangothanditu masiku 14 amalawi chipitireni kokaponya voti. Lero ndi pa 30 tinakaponya voti pa 16 14 days after. Anthu akuyembekezera ndithu zochuluka kuchokera ku boma limene lalowa pano la chipani cha DPP. Komatu mu chaka cha 2020 pamene anthu amapita kukaponya voti zimaoneka kuti yayi anali ndithu ndi zinthu zochuluka zimene anaona kuti boma la DPP nthawi imeneyo silimachita bwino, nde anafuna kuti iyayi amenewo achoke abwere ena. Pano abwereranso. Funso lalikulu nkumati kodi iwowa akonzeka motani kuti asinthe zija zimene amalawi sanazikonde mu chaka cha 2020 komanso kuti akonze chuma cha dziko lino pakadali pano, chifukwa tikudziwa tonse amalawi kuti pano chuma sichikuyenda bwino. Zinthu ndithu zakwera mitengo, nkhani ya forex ili pamenepo, nkhani yakuvuta kwa mafuta ndi zina zotero. Pano tukamba pano anthu pafupifupi 5.4 million akhudzika ndi njala, alibe ndithu chakudya. Kodi chipani cha DPP chichita zotani kukonza mavuto amene anthu anachotsera mu 2020 komanso kukonza zinthu zimene zilipo pakadali pano, mavuto amene amalawi akukumana nawo pakadali pano? Mu program yathu ya lero tikhale ndi Ben Phiri, mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha DPP. Tikhale ndi Collins Magalasi, amenewa ndi wapampando wa komitija imene imathyakulira ndithu mfundo zachitukuko, pa Chingerezi kumati manifesto ya chipani cha DPP. Komanso tikhale ndi George Phiri amene ndi wolankhulapo pa nkhani za ndale. Monga mwa nthawi zonse mu studio muno ndimakhalanso ndi mzanga, ndipo lero ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiwereya. Inetu ndadzuka bwino. Lero ukumveka ndithu mwa mphamvu choncho. Ngakhale ku blanta lero sikunache bwino. Lero sikunache bwino. Wazizira ndithu. Uoneka kuti lero kuvutirapo. Komanso tikhale ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana kuti tisangolankhula pano kungomva kwa adindo, komanso timve kwa amalawi ku maderako kuti kodi iwo akuti chani pa nkhani imene tikukambirana mu studio muno. Nde apa zikuoneka kuti Ben Phiri ali ready, Collins Magalasi tikhalenso nawo ndithu tikugwirana nawo posachedwa pompa, koma tiyambe program yathu motere. Innocent. Chipani cha DPP mene nayambira mu 2020 chinali ndithu ndi mavuto ake, koma pano amalawi achikhulupirira kuti yayi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP abwerenso ndithu alamulire dziko lino kwa zaka 5. Ukhoza kulankhulapo zotani makamaka pa zimene amalawi ali nazo m'maganizo mwawo zokhuzana ndi chipani chimenechi, komanso chiyembekezo ndi chotani kunjako? Ndinene kuti mwina ndikhangati ndabwerera mbuyo pang'ono. Chaka cha 2012 mtsogoleri wa chipani cha DPP Bingu Mutharika anamwalira. PP anamwalira okay. Anamwalira. So atamwalira anapezeka kuti kunabwera chipani cha PP inakhangati DPP yatuluka mboma. Mu 2014 DPP ija inabwereranso mboma. Inalamulira choka 2014 mpaka 2019. Za 2019 silikamba kwambiri because zimakhani maujeno siyana. 2020 DPP ija inatulutsidwanso mboma. 2025 DPP janso yabwerera mboma. Ndimafandeni kuti DPP ili ndi kuchoka mboma ndi kubwerera mboma. Mu 2012 chabwino zinachitika moteromo, koma apana itulutsa athu ndi kubweretsa. Ndi chikhalidwe chake kuchoka ndi kubwerera. Chomwe ndimafandeni nchonena kuti DPP mwina ikuyenera no kuphunzira phunziro. Kunena kuti chifukwa chani imapezeka kuti yapita kunja amalawi akuikhulupirirabe kuti bwanji DPP ibwere. Koma DPP ija ikabwera ikakhalanso mboma pamapezeka kuti pali nkhani ndithu chipwirikiti anthu DPP imakondera nepotism. DPP imakhala ndi impunity, simalemekeza malamulo. Okonda chipani cha DPP amapanga zinthu mongonena kuti iwo ndi iwo asaganizirako za anthu ena. So pamakhala ma issues ngati amene achawo. At one point DPP nayonso inaliso yazikwanje. Anthu zaneta DPP ndi yazi
kwanje adanayo kukhosi DPP kumaika ma number plate ana adati anthu adanayo kukhosi mwanjira ina anthu amaona ngati DPP ndi athamu anthu okonda DPP amapanga thamo akabwerera mboma akakhala ali mboma akakhala akulamulira amapanga matukutuku amadzimva mwina ndi zimene anthu amayang'ana ndi amati akangokhala pang'ono anthu amayamba kuona kuti ayi ukhala ngati akuti lawlessness kusatira malamulo migodi wanga kugulitsana malo mpapa sipamene kukhala nyumba za anthu agula malo amenewo asizikudziwika kuti zinayenda bwanji zinthu ngati zonsezo so zimenezo zimapangitsa kuti anthu adenayo kukhosi DPP anene kuti yachipitani ndi manena kuti za 2012 zinali chifukwa cha zochitika zina ngozi komano mu 2020 amalawi anena kuti yachipitani apa amalawi achanena kuti tabwereraninso mwina nkutheka kunena kuti pakadali pano vuto lathu lalikulu ndi vuto la chuma kunena chilungamo nthawi ya ulamuliro wa DPP mwina katundu samakwera mtengo pafupi anakhala ngati kuti nkhani ya chuma anayigwira bwino mavuto amene amaoneka kwambiri ndi ena ndafotokoza aja kunena kuti uko kukhala ngati mwakuti ndi vuto limene dziko lino lakumana nalo pakadali pano ndi vuto la zachuma anthu akuona kuti achabwino bwanji tipite kwa DPP omwe aja chuma chiwowa amachigwira timatha kumakhala ndithu mitengo ya zinthu yokhazikika yosamagwerakwera komano mbali inayi anthu mwina akuona ngati mwina elesa ivo so ndimafuna nene kuti DPP chayabwereranso ineyo ndimaona ngati ndi mwayi wachipani cha DPP kuti chisitsuke chiziyeretse chifike ponena kuti no amalawi achikhulupirire mwandithu chisakhalenso kuti 5 years achithamangitsa pena pake zioneka ngati no kuti ndi chipani chimene chilibe seriousness yowatumikira amalawi pali zinthu zingapo zimene ndatchula zija zimene amalawi amanena kuti awalo amadzimva awasatsata malamulo awa amakondera akamalemba anthu ntchito anthu amanena amatulutsa list kuti akuti mulomwe akuti zinthu ngati zimene ziyazo zimabwera ndithu poyera so mwina ulendo uno mwina atayang'ana zinthu ngati zimenezo akonze zonse zimene amalawi amadana nazo akonze mwandithu akonze mosakhalanso mongonena kuti afuna aphimbe amalawi m'maso zonena kuti amatuluka nkubwera mwina pali chinthu china chimene amalawi amaona mwa DPP zomanenaso kuti awawa abwera inde komanso adzipita anthu adzipita kunsewu mapanga mademo palinso zinthu zina zimene amaona ndiye bwanji apange focus on zabwino zokhazi zoyipazi azisiye mwina ndiyambe motero lero chabwino ndathokoza kwambiri Innocent watiyambira bwino mwadzuka bwanji olemekezeka a Ben Phiri Leya ndadzuka bwino kwambiri kaya nonse kumeneko ifenso kuno tadzuka bwino mmene mukumvereramo ndithu ziko mukwambiri ndiyambe ndi chonchi kuti mwakhaulako ku opposition Leya mwina mawo kuti nyekwe aja tawaona malo tinaliko ndi pansi moto pamwamba moto ngati chigumu libe kothawira ati nkumanda ku opposition manda mpang'ono chifukwa mwina kuti uzizirirako koma pansi moto pamwamba moto chigumu chenichene usowa pothawira nditodi ndiye mwaphunzirako chani ku opposition kumene munaliko pano amalawi akukhulupirirani kuti mulamulirenso uko kumene munali pansi moto pamwamba moto akuphulanikoni kuti mubwere ndithu mulawe konso ulemerero uja umene anakuchotsani 2020 mwaphunzirako chani ku opposition iko choyamba Leya ndithokoze amalawi wonse konse kumene ali mdziko lino chifukwa mukayang'ana voti mmene yayendera inasankhidera tiwathokozenso amalawi kuti tsopano tikutafika poti tikumatha kupanga chiganizo nthawi imodzi tikumatha kudziwa kuti sizonyengerera tikudziwa chimene tikufuna ndiye ulo munthu atadzipatsa thamo kuti ife mpaka 2084 if munthu atadzipatsa thamo kuti palibe wina wotere mmalawi wasonyeza kuti si munthu ompangira chibwana taphunzira konji ochoyamba taphunzira chimene ndimanenacho kuti mmalawi akasankha chake chimachitika chachiwiri taphunzira kuti mmalawi akagwirizana zimachitika nchifukwa chake voting pattern yaonetsa kuti dziko lonse linapanga maganizo anga pamodzi
nane na tsiku lina kuti tinaphunziranso kunena kuti pali zina zimene timapanga nkumaona ngati ifeyo zikutisangalatsa usaziwa kuti ena siziwasangalatsa poti mtima wanzako ndi tsidya lina. Ndipo napereka chitsanzo cha manamba plate ana adadi kuti kumalawi kuno anthu amayika manambala osiyanasiyana ndipo kulibeko amene amapita kodandaula koma nkumazitenga for granted ndi anthu timayika nambala za ana adadi osadziwa kuti amalawi ena amakwiya nawo. Taphunzira ndithu zimenezo, taphunzira ndithu kuti nthawi zina mwina kulankhula kwa ndithe sikuchita bwino zimene amati executive arrogance nzabwino ndithu kunena kuti kumakhala bwino ndi anthu chifukwa anthuwo akhala nafe bwino. Mwadzina zimene taphunzirako ndi zimenezo. Innocent wamva ndithu kulankhula kwa Ben Phiri maphunziro amene apeza ndithu ku opposition akuti tu kunaposa tu kumanda kunaposa kumanda akuti kunaposa kumanda pamwamba moto pansi moto zimene akuti bolaso kumanda kutha kuzizirako. Mwina chimene ndimafuna ndinene mwina achifotokozeranso bwinobwino aphiri ndichonena kuti nthawi zina amapezeka kuti atsogoleri amene kaya ndi nduna ali maudindo abwino akuluakulu achipani komanso aboma akupanga zinthu zawo mwandondomeko. Vuto nkukhala wotsatira chipanichi kunena kuti iwo ndiye akafika m'misikamu ife ndi ana adadi titere akafika pamalo ine simungandimange ku polisi ine simungandimange ineyo ndikunenerani kwakuti ndipanga mwakuti sindikudziwa kuti mwina kumbali ngati imene pamakhala some kind of a disconnect. Mwina akuluakulu kuntundaku ali ndi chidwi ndithu chonena kuti ife tifuna titsate malamulo tipange zinthu motero koma owatsatira pansipa ndikumakhala ndithu umajambula ti mavidiyo nkumatani sindikudziwa kuti gawo ngati limeneli aphiri mwina ndi chipani cha DPP ali yang'anira motani pamakhala ngati ka disconnect ya mutayankha funso limeneli Ben Phiri ndikukhulupirira zokuti mwalimva bwinobwino. Ndikuganiza ngati nkhani ndiyokuti tichita manage bwanji makhalidwe osiyanasiyana amene anthu amachita amaonetsera kugulu amene mwina amatha kuononga boma. Ndikukhulupirira kuti funso ndilotero. Chifukwa tu tinaona kale tu atangolengeza mujatu kuti anthu ayamba kale magalimoto kulemba ana adadi kuyika maskafu kutsogolo kulemba pa Facebook zokhanga achosakale ma number plate ayika salu ndithu za chipani za DPP akuyenda mtaunimo. Zinthu ngati zimenezo mupanga bwanji manage this time around? Choyamba ndinene kuti amalekano ngakhale kubanja kwanu nonse mudabadwabere limodzi makolo nakulirani chimodzi koma sikulephera bade apo sizimalephera. Koma makolo sagiva ama muchita benecha mwanayo. Tikamachita operate zinthu ngati chipani ngati boma timachita operate on police. Padakali pano police yathu ndiyo akuti makhalidwe ngati amenewo ngosaloledwa ndipo wina aliyense amene apezeka akupanga zimenezo achidwa discipline. Kuti mukhulupirire kuti nzotero a secretary general athu itaoneka galimoto andi tinene zoona kunena kuti galimoto imene inaoneka ndi imodzi. Titanena kuti za magalimoto ana adadi ayi ku press conference across the country taona ndithu kuti galimoto imodzi inachita zotero zimene nzoyipa andi imodzi yomweyo titidadikire kuti zikhale ziwiri zitatu. Ndayi yomweyo a secretary general anatulutsa press release yochita condemn in strongest term and kuachita order a polisi kuti akampeza wina aliyense amumange. Ndiye inu mukuchita dilu pano ndi chipani chimene anchosinthika koma nkuteka dzulo kunali wena amene anazolowera khalidwe limenelo nkuteka kuli wena amene kumva kumachedwerapo ngati chipani sitingokhala pansi tizichita monitor tigwira ntchito ndino anzathu atola nkhani ndi ma whistleblowers ena kuti adzitiuza kuti pakuti pakuoneka ngati pali kotere. Nkhani yochotsa ma number plate inayikidwanso momwemo mu press statement kunena kuti pasapezeke ngakhale mmodzi oyenda opanda number plate wachipani cha DPP wachipani cha PP wachipani cha UDF wachipani cha MCP
Malawi timayendetsa ndi malamulo, ndipo lamulo limodzi ndilonena kuti aliyense azienda ndi number plate for his identification chifukwa zimathandiza muzambiri. So nkhaniyo si kupita ku DPP kokha, ikupita kwa wina aliyense amene khalidwe lake ndiloyenda ndopanda number plate, apolisi awamanga. Koma tikafika nkhani ya flag kutsogolo, mwina nthawi zina kapena mundiunikira inuyo kuti vuto nchani chifukwa awandrazi amathaso kuyika flag yawo mgalimoto. Abuletsi asiliva chimodzi. Ndimafuna nene kuti pepana phiri flag yo sati kuti amayika flag nkuchotsa number plate, kunena kuti flag iyo ndi imene tadutsitse pena paliponse number plate achotsa nkudalira flag iyo. Kuti apolisi aziopa kuti uyutu ndi waboma, uyu ndi waboma, osati izi zimene timangoyika anthu mu magalimoto. Izizi ndizoopsezera apolisi izi. Pano palibe kuopseza chipani ichi ncha anthu. Pano wavota ndi munthu. Kuteko Malawi kuno ngati kuli chipani chimene chachidwa indosi ndi Malawi anthu wina uliwonse ndi Malawi wina aliyense ndi chipani cha DPP, and singachita afford kuti tachite let down Amalawiwo. So nkhani ya maflagiyo anthu ayike flag ndithu zoti aleya ndikupatsana nzanonso ndikupatsani flag, muzitha kuyika ndithu flag ya chipaniyo koma usopyezera munthu. Wapolisi asaope, alamulo agwire ntchito lamulo limene linakhazikitsidwa pa Malawi pano, palibepo amene ali above the law. So ine ngati director wa political affairs ku chipani ndinenetse pano kuti president athu anena motsindira, ndipo ngati wina afune kuyesa zida mpamene adziwire, chifukwa ndikukhulupirira kuti anthu Professor Arthur Peter Mutharika president amene akulowa pano amene wasankhidwa samandziwa ena amamuona muchikutiro pano pamene adziwe kunena kuti president si president wa masewera, chifukwa waphunzira ku press conference yadzana ananena kuti ndaona ndipo ndamva uthenga umene Amalawi apereka mukaona mapo amavotedwe. Chabwino tathokoza kwambiri. Mwina tisanapite noko nkhani ya zachuma kuti ngati DPP mwapanga maplani okuti zitani kutsogolo kuti kuyeseranso apa kuti Collins Magalasi abwerenso ndithu pa line ipa. Timafuna tidziwe kuti nanunso anthu angati yayi Ben Phiri nawonso untouchable, he's very powerful kuchipaniku. Inu mwaphunzirapo zotani, yembekezere zotani kuchokera kwa inu ngati Ben Phiri? Nkhani za perception ndizovuta kuzichita define, ndipo ine ngati munthu zingandivute kuti ndifotokozere kuti anthu akanena kuti untouchable akutanthauza chani. Ine mayi ndimakhulupirira kuti munthu wamtali wamfupi wang'ono onenepa aliyense ndi Malawi, ndipo kwa amene akundidziwa amadziwa kuti sindicheza ndi munthu posankha. Koma nthawi zina ukalowerera ndale, kundale kumachitika zambiri mmene kuchitikira kumpira kuti kumatha kukhala matakozi ndi zina nzandale zina nzadziko. Unless inu mayi mutandifotokozera kuti pamene amanena kuti inu ndi untouchable malo ake ndi otere, koma tinatu ntakundale tongoti andale achitepo score zawo mwina athe kupwetsa munthu. Mukudziwira inu mukudziwa mayi inu mukudziwa mayi 2014 imene tinkalowa mboma ndinachitwa kidnap ku Mount Sochi, mumadziwa, it's on record. Ndipo titawina ndinapita ku polisi nkukatetsa nkhaniyo anthu ndawo zoti kapitani. 2015 kumapeto chaku December ndinachita resign kuchokera ku State House ndikupita ku nyumba kukakhala zimene palibe anayamba wapangako mbiri ya kuno ku Malawi kusiya mpando onona. Tsopano sindikudziwa kuti anthu akanena kuti ya untouchable ndi zina zikutanthauzanji. Ndi nkhani ya ndale kungofuna kuti akupress apange zimene angathe kupanga, ndesi ndingathe kuchita comment kwambiri. Ine ndimakhulupirira kuti Malawi wina aliyense akuyenera kupatsidwa ulemu, wina aliyense akuyenera kumveredwa, wina aliyense akuyenera kukhala ngati Malawi, chifukwa Malawi ndi dziko la tonse, dziko la munthu mmodzi. Akakupatsa mphamvu angokukhulupirira. Chabwino basi pamene pa ndikuona ngati tidusepo. George Phiri mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ndathokoza so kuti anzanga yambakale kulankhula ndikhulupirira kuti nawo sadzuka bwino.
inanunso ndithu mutalankhulapo zimene anena Ben Phiri mwamva akuti chipani cha DPP ati ndichotsukika panopa akuti chalapa chabweranso ndithu chabadwanso mwatsopano. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pamene ayambira program yathu a Ben Phiri? Ineyo mmene ndikuonera nkhani ndi nkhani yabwino kwambiri, ndipo DPP ngati chipani ndikukhulupirira kuti yaphunzirapo maphunziro ambiri kuposa amene olemekezeka Ben Phiri avafotokoza. Pali zambiri, pali maphunziro ambiri amene chipani cha DPP ndikukhulupirira chaphunzirapo, ndipo pali zina zimene ngati chipani azayesesa kuti alankhulane ndi ma supporters awo kuwauza zenizeni zimene ziyenera kuchitika kuti mbiri ya DPP ikhale yabwino, ikhale yokongola. Kwa choyamba mavotedwe imene olemekezeka Phiri anena kuti voting pattern kapena voting map imene Professor Peter Mutharika, His Excellency, akuifotokozera. Chifukwa tikaona DPP sinapange kampeni ngati imene inapangira kampeni mu 2020 kapena 2019 DPP chaka chino sinapange kampeni ngati imene yakhala ikupangira mbuyo. Koma tikaona mmene amalawi avotera, ngakhale kuti amalawi ambiri sanapite ukavota, koma amene anapita ukavotawo mmene avota ngakhale kumadera kumene DPP sinapiteko, amalawi avotera DPP, chimene chikusonyeza kuti kwinako wapangira kampeni ndi mulungu kuti DPP ilowe mboma. Ndiye chifukwa cha chimenecho nkofunikira kuti chimene amalawi achionesa mkavotedwe kawo a DPP achilemekeze kwambiri maganizo amene amalawi apereka mvoti yawo kuti DPP ibwerereso mboma. Chipani cha DPP chiyenera chilemekeze kwambiri amalawi amene. Chifukwa kupanda kutero tizaonanso ngati izizi zikuchitika koma ku DPP, zachitikira Congress zikuchitika ku DPP. Chithunzi chimene ndikukhulupirira kuti DPP singakondwere nacho ndipo sizakondwera nacho, ndipo sindikukhulupirira kuti DPP imene yavoteredwa pano ikhoza kuyerekeza kuwayesa amalawi ndi machitidwe andale zonena kuti amalawi alibe ntchito. Ifeyo tinasankhidwa ndi amene tili mboma, ndi amene tiyenera kuti tichite chilichonse chimene tingathe. Amalawi alibe ntchito ngati mmene zimaonekera mbuyo. Ndikukhulupirira kuti DPP phunziro ilili ndilalikulu kwambiri loti sazayerekezaso kumuchita dampu Malawi amene wavota ngati mmene zimakhalira mbuyo. Chabwino. Chachiwiri, mfundo yanga yachiwiri ndiyonena kuti DPP yapapa amalawi afuna kuyesa, ndipo kuyesa kumene akuyesa panopa kukhoza kukhala komaliza ko DPP sizabweranso. Chifukwa venava zipanizi zimatha munjira ngati zimenezi. Amalawi amatha kukhulupirira chipani, koma pakafika poti chipanicho chaona ngati kuti ichochi ndichewo chipani, amalawi amazachionesa nkhani imene olemekezeka Phiri Ben Phiri anena kuti koma nyekwe ija nde tayiona. Iye ndinene kuti apapa zipani zinazi zizitha chotere, chifukwa tinaonapo chipani mbuyomu, chipani china chinakhala 2 terms mu office, koma chitulukireni cha temu yachiwiri sichinabwerereso, ndipo palibeso chiyendezo choti zabwereraso. Ndiye ichizi DPP ndi chipani chimene mwina chabwerera ulendo uwu ndikhoza onena kuti chikubwerera kachiwiri, zinthu zimene kapena kachitatu, chifukwa DPP inapasidwapo matema awiri ndi kutulukako sikunali kuti DPP yalakwa china chilichonse ayi, koma malemu Bingu wa Mutharika atatisiya
amene analowa malo sanapitirize DPP ngakhale kuti analowa malo woti amayenera kupitiriza DPP koma tinaona chipani chinaso chikupuka pamenepo 2014 anachichotsa Malawi ndi kubweresapo be DPP ndiye pakali panopa sindikhulupirira kuti DPP sindikhulupirira choncho ndiye ndikhulupirira kuti tibwerenso kwa inu a George Phiri mwina mungomalizitsa tibwerenso kwa inu posachedwa pompa zikomo tathokoza kwambiri mwamvatu a Ben Phiri mwina nkhani inanso imene apa ndakumbukira Ben Phiri ndi nkhani ya atolankhani kuti nthawi yanu nde atolankhani nawonso amachitidwa kanthu ulendo uno tiyembekezere zotani tisanabwereno pa nkhani za chuma. Are we safe as journalists in this country? Mai ndikutsimikizireni kuti muli safe. Mene ndanenera kunena kuti Malawi hii ngwatonse atolankhani ndi fourth estate ngati tigwire bwino ntchito tifunika information perception management tikaphonya kudziwa kuti chikuchitika nchani kuti tikaphonya kusavomera chidzudzulo ndekuti siziyenda bwino komanso ngati atolankhaniso satha kukamba nkhani yabwino ya zimene zikuchitika sitimanga Malawi wabwino ndiye ndinati ndikutsimikizireni koyamba kuti mtolankhani wina aliyense kumene ali safe kwambiri. Tikalankhula pano zokhuzana ndi boma zoyipira boma sitimapeza anthu akutidikira pa gate pa mai choyamba ngati kachitika dzulo ndikupepeseni malo mwachipani kuti pepani kwambiri ngati ena anadikiriridwapo panja ndikutsimikizireni kuti imeneyo ni mbiri yakale zimenezo zichitikanso ndipo ngati mudzione tsiku lina zachitika ndikupempheni ngati director wa chipani atengani telefoni mundiyimbire kuti kunotu zijamulane nazi zikuchitika ndipo muona kuti ngati chipani tichitapo kanthu a president athu atirangiza atifotokozera ndinenechi masave onse amachitika ma research onse amene amachitika mumakhala mwadzina zopeza kapena ma findings pama findings baja pamakhala za positive ndi negative zomwe ngati tuchita dive down muma negative paja ulo za positive zija kuona pofuna kukonza zimaonongeka padakali pano our return tinakhala pansi kuona some of the findings and say tipanga motani tichita depart from there tipitilira kupita motero ndipo ndauza atolankhani ndasimikizire kuti ngati chipani cha DPP nenga director of political affairs mo mtsogozedwa komanso motumidwa nda president athu atolankhani ali ndi ufulu ndipo ufulu umene unaperekedwawo ulipo ndithu palibepo zokolukana kokana. Chabwino tibwereno kunkhani Innocent uli ndi chankula chilichonse ndimafuna notibwereza mavuto amene a Malawi akukumana nawo no pakadali pano kuti ndizochuluka zimene a Malawi akukumana nazo pakadali pano zimenenso zinachititsa kuti achotse boma la chipani cha MCP chotsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Pali nkhani ya zachuma pali nkhani ya kuvuta kwa forex pali nkhani ya chakudya pano tukamba pano a Malawi 5.4 million akusowa chakudya m'midzimo kukwera mitengo kwa zinthu ngati DPP mwakonzeka motani kusintha zinthu zimenezi muyambira pati? Mtokoze kwambiri Lea responsibility imene a Malawi atikhulupirira nayo si responsibility yochepa ndi responsibility yaikulu kwambiri considering damage imene ilipo ndidakakonda adakakhala kuti amzanga Dr. Collins Magalasi anajoina conversation iyi chifukwa ndi amene akanaphwasula bwino za mmene zilili amene wanyamata tekniko akuyesera ndithu kuti apeze anakamba kuti mamawa unamakhala ndi zochita zina ku church koma by 7:30 akhala kuti joina so ti ayesaso akupezani posachedwa pompa. Tsopano ndimafuna nnene kuti cancer at its early stage madokotala amayesesa kupanga zotere koma imafika pena pamene amati apa tingoyenera tidule mwendo tili pa stage imene mwina tinayenera kuti tidule mwendo kuti tiyambe 1 ndikunena izi chifukwa choti dziko lathu lili mungongole zambiri kwa basi
debt stress levels kapena kukhwinyidwa pa ngongole kuli pa around 91%, kutanthauza kuti tangosalira ndi 9% kuti tikhalepo kuti tachita default. Ndiye kuti china chilichonse ino aleya ineyo ndolo zanu magalasi anga ndi chilichonse zikhala kuti zili nawo mungongolemo ndi ana athu, we can't bail it out. Ndiye kuti pamenepo mabwereketo athu a ndalama kuchoka kunja ndi zina zikhala kuti nzotivuta, and mukudziwa chuma chathu mmene chimayendera, timayenera kuti pena tibwereke ndalama kunja kuti ziyende. Ndiye dzenje limene lilipo zimene ndikunenazi izandale, ndikunena zokuti evidence ilipo, wina aliyense akudziona. Mukudziwa ino 3 months zathazi budget ya boma kwa chidwa spend 3 trillion, ndipo munachita report ndinu nomwe ama newspapers ku budget imene ya dziko lonse inali ya about 5.8 or 6 trillion, koma miezi yochepa kwa unongedwa kale 3 trillion. Nangati maliza bwanji chakati kuti tikafike kumapeto mmene tikuteromo fetereza sana gulidwe, njala ili nkati ndi zina. Ndikunena izi ncholinga chokuti expectation management anthu tione kunena kuti kodi chili kutsogolo njani. Ngati DPP taika ndondomeko mujana nenena president kuti anakhazikitsa economic recovery plan committee, economic recovery committee kuti ipange plan, ndipo idapatsa iwowa president ma results kapena report ya zimene zinachitikazo. Takonzeka chifukwa tina asankha mmene timapanga kampeni timadziwa ndithu kunena kuti kuli mavuto otere, taika ndondomeko koma ululu ukhalapo. Ndikutsimikizireni kuti ululuwo uyambira kuntunda kwa president, ndikukhulupirira kuti kuyambira ku cabinet yawo muona ululu kumatsetsereka kuli ululu, amalawi tikonzekere nditu kwa nthawi yochepa. Sopano ndru izi zomanena kuti kukhala kaye ululuzi amalawi aziona kale kuti yayi ululu pang'ono mpaka na 5 years kutha amalawi akumvabe ululu. Inu kuchotsa chithupsa ava pabwera kansa kuchotsa mwendo mwina pamene patapatsa chiyembekezo amalawi kapena amalawi amvetsetse kuti kwenikweni ndi chiti fati kuchoka kwa chithupsa chimene chakhala 5 years apa mwabwerano ndi kansa yodula mwendo. Nde mutiuze amalawi kuti kodi ululu umene ukhala wakanthawi kochuluka motani? Kumene ndimafuna mundimvetsetse nchakuti tikuchokera mu nthawi mmene tinali ndi cabinet yochitidwa bloated cabinet kapena cabinet ya ikulu imene imachita drain za ndalama zambiri. Ndiye kansayo tikuyenera tidule kudula kwake nkosani cabinet ikhale yocheperako. Ndikukhulupirira kuti pamenepo pamveka na ndi matapu amene ndalama zimataku katundu amataku agulidwa kubuchala ku pharmacy pamene sitimayenera kuti tizigula ku pharmacy, tikwenera tidule zimenezo cholinga choti zinthu ziyende bwino. So kwa amene amakonda kupanga zimenezo amva ululu, koma ululu umenewo ndiwo kuti tikonze kuti Malawi akhale okomera wina aliyense. Sini matanthauza kuti titenga chakoti za abaya Malawi. Ndi matanthauza chifukwa chake ndinati kuntundako ndi kumene kukhale ululu. Anthu aona nditu kuti kuntunda at executive level kumalo kumeneko kukhala ka ululu kamene kamvedwe kuti Malawi amve kukoma. Koma tikanena kuti yayi cabinet ikhale anthu tifike, ikhale anthu ochuluka motere, inu mudziwa president athu mmene amapangira. Ndiye kuti ululu wa Malawi ukhala ukupitirirabe. Ndikukhulupirira kuti ndafotokoza momveka. Zamveka apa tipite kwa tolankhani athu zikusonyeza kuti ali ready kumeneku. Nde ndimafuna Ben Phiri kuti mumvesere bwinobwino zimene amalawi alankhule pakadali pano ndipo muyankha zimene amalawi ayankhulezi. Wadzuka bwanji Osman Kaliati? Nzangalea kuno kalima ndadziwa kuno kwambiri ndisere kumene kugwanta kuti wadzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino. 2 minutes tango lankhula ndi amalawi amene uli nawo. Koma sidi kuyankha pa tumo kwambelea. Monga mene zinali yamba nthawi yakufika kuti amseko ndi modzi mwa Malawi koma ndiwapezeka ndi mafara pachana ya Malawi amenewa kuti amkhuleko mina magende mangazawo. Mwina Samkalimira phone yako ngopanga ko mute kuti tizimva bwinobwino. Lea mwina pano kundiva bwinobwino? Yes, pitiriza. Okay, ndeni mena kuti kamba nthawi zino zinavuta kuti tankwe mina ndi modzi mwa Malawi pa nkhani meti makambira dzulo ndelero mwa mwaiso akula mina apezeka mina afuna apega na ndemanga yawo
pankhani imeneyi mwina kuyamba munthu wamkulu dzina lijaso ndinafuma Selema. okay tine kuti nkhani ndimene kuti boma la DPP labwezeresedwa mboma tine kuti inu ngati Malawi mukuyembekeza zotani pa nkhaniyo koza chuma ulamuliro wabwino komanso pena kuona kukhale chitukuko Vodi tizoona amalekana ni nyango zimene takhala makamaka umene tikuchokerapo ndingafotokoze kuti isukulu ekulu kwa boma la DPP zimene lasatidwa umeneli kwa chilichonse aona zawaja amene amapangira kulephera kumene amalephera kuja zina ngati mbali ya maumoyo a anthu mosakhazikika bwinobwino makhala kungokhala pa umasiya weniweni uja ya de mujithu chimene chocho chimene iwowo a DPP aonetsetse kwambiri maumoyo a anthu akuti kodi maumoyo a anthu akhala akusangalala motani chifukwa olomwina mungoona inuyo isazo limene mavoti amayendera dziko lino zoti mwina tikhozonena kuti sizinachitikepo iwo ajabe za mavoti sanganene kuti andivotera ndi akumwera okha kapena ndi akumpoto kapena pakati tangokhala kuti anthu tinali mnyumba imodzi tangogwizana kuti tipange izi koma nkhani yake yofuna mtendere umene anthu timafuna makamaka mnamizimo anthu tidzilima mofunikira fetereza kana alipoti pasauja anatichotserapo amene uja anapitisa kuti sitikudziwa ayi maina achotachota amathandiza fetereza amene uja mmandisi ndiye zinthu zimene zija zimathandiza dziko lino kuti puresha ya umphawi uzikhala ochepa za utsogoleri wabwino iwowo asamale kwambiri chifukwa kani zazikwanje zija zinaso mwina ndi zimeneso zapangisa zatwaja kuti anthu akhale ndi mantha ifazi anthu sitimalankhula sitimapanga mademo tinangochika mu mtima koma anthu tinayamba kuopa ano kuti zubweraso zomwe zija zakale zija chifukwa history kanali panopo imakuti ana kuti kunali ufi kunali kuthangata chani zimene zija ana amangomva koma izi zidabwereraso anayamba kodi zinthu zija ndi zimenezi ena onso akhale cheru anthu fe timafuna tizikhala ngati Amalawi enieni ndi mtendere atalikire mu zinthu zimenezi zinthu zoti zizikhala ngati kuti moyo wa anthu ukuyikidwa pa chiopsezo ineyo naona ngati kuti nditero zikomo kwambiri mina nzanga leya apaseru ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene afunayekenso ndemanga yake pa nkhani ya ulamuliro wabwino ya kukweza mwina miyoyo ya anthu pa nkhani ya zachuma komanso chitukuko kumene mwina mzanga tinaditsa ndi Abdalla Fazili imene ndimagwira ntchito zanga zocherera pa Mzirodi. okay mwina nkhani ndimene ili ulamuliro wabwino komanso chuma komanso chitukuko boma la DPP imukombiza ndi pa nkhani ngati imene ife tikuyembekeza anthu amene wawa ndithu atisinthire moyo wanu chifukwa kunena zoona ife mabizinesi itu ndi akweratu atheratu panopo sitiliso mwakuti timapita kuti ayi moti kubwera kwa iwowa ndithu kuyembekezeka kunena kuti atiyang'anire ndithu kuti ife tife kukoma kunena zoona mavuto ndeti tinawo ayang'ane kunkhani ya zachuma zitukukoso zinangokhala tizomangonena kuti tapanga zakuti kulilongo anthu tikukhala kusalima tikanyadire chitukuko cha kulilongo zoona salima wathu mubwere tionese wathu kuno zochititsa manyazi kwambiri anthu timapita kutsogolo koma kubwerera mbuyo chifukwa chakayendetsedwe ka zinthu chimodzimodzinso asakhale ndi moyo okhala ndi tsankho kwapanga tsankho tonse Amalawi ndi amodzi osayang'ana kuti mchewa mweyawo mtumbuka mulomwe ayi ena achatu taonene zimene amayang'ana ayi titukula achewa anzathu ife atipoidentifa yawo kukanika kuti tipeze nawo zimene zikubwera even pa council pamabwera chitukuko chimene chimabwera chonena kuti tonse tife kukoma koma kungomunjikira munthu mmodzi mwaona zinthu ngati zimene zozo tikwate pamene wandithu ataziyang'ana kuti tonse tiziva kukoma kalembedwe ka ntchito tikapita pa council ife kuti tipeze ntchito kuti tipeze mwayi kuti atilembe ntchito chifukwa choti ife ndayawo tinali kuvutika kuti tipeze mwayi ngati umene ndeti kuapempha iwowa ndithu ayang'ane kuzachuma chimodzimodzinso chakudya monga ngati ine moyo wanga pakali pano ndikumakhala umaganiza kuti ndizipanga za ulimi koma tizipangize toti ndikuise ntchito kuulimisa ukanika kupeza atu koma ungoona mchewa upita kunisi matanzi aseteleza kumpasa ine mpaka lero ukanika kuti ndipite kutsogolo izozo ndithu atayang'ana kuti mfumu wetu ve kukoma ngati Amalawi
mwina leya mmene morundi mene namazira kuno kusalima nathokoza kuti mwandipatse mwayi kuti amalawi akuno kusalima iyepo ndimanga zawo pankhani imene yaulamulo wabwino chuma kumasitukuko chabwino ndathokoza kwambiri Osman Kaliati tsiku lopambana. Sam Kalimira wadzuka bwanji ku Mzuzu? Leya ndikulo ndive? Ndikumva ndithu bwinobwino. Ndere kuno ku 4 ways kuchiputula mu mzinda wa Mzuzu ndipo ndakwezani bata awiri amene mafuna munajezo nawo atsogoleri nkhani ili pano ndina kuti boma la sintha chimene mukuyembekeza inuyo ndi chani kuboma la tsopano? Ndi nkhani yoti yongopanga stabilize katundu kuti china icho sechikhale yani in order pa level imodzi. Kwa yoti boma mene yasinthire sitingatengere target onena kuti zinthu lero ndi lero zisika iyayi. Koma china icho sechimenda ndi ma protocols plus iso ndi with time. That's the answer mene ndingayankhepo kaye for now. Kumene kubwana papa nkhani yayikundonena kuti isachite kumika paphuma yayi munthu. Ndito chimene chingachitike kwenikweni njonena kuti angopanga stabilize zinthu zimungwe zililimu zikhale muti momwemo koma angopanga zonena kuti mamizi andrama ijasamachite kuvuta kuipeza yayi papa bile kuponde kuti aliye akhala kuti anakupanga accessibility chakudya mmene kumene panomba chakudya mene chadulira panopa chimanga kunoko kunzuzu tikumagula ma 25 na ndi 30 ndewati kuti munthu 13 koma lero ndi lero munthu kuti wayi wapudu lero wapisa ndrama kandi 30,000 wakula mamaso ukupeza so accessibility ndrama ijaiso ukugula sikulize mzikachite kufika poti zitafuta yayi koma yo chipinanga pange ngati mene alili uko amene ali ngoma angopanga stabilize komanso ndrama ijaisa amachite kuvuta kuipeza ndine ndingakuleko ine pano thokozo ziyanda ine ndineyo tamkondoyo Christopher Ngoma. Leya nikoza kutero kuno ku 4 ways mu mzinda wa Mzuzu ndenda kutoza kacha mata amene ine tundakunyadira kwambiri Sam Kalimira. Ziko Ben Piri mwamva Malawi mene alankhulira ku Mzuzu komanso kusalima mukhoza kulankhulapo zotani? Ndimafuna kuti ndiathokoze amalawi wonse amene akuyankhulawo izo ndi zeni zimene zili pa ground ndipo udindo wa boma langolowa kumeneri mkumvetsera zimenezo nkupeza njira nchifukwa chake president athu manifesto yawo anafotokozera bwinobwino dzina mwa zimene zichitike. Malawi chimene chimampweteka kwambiri china ndichokuti iye adziuzidwa kuti kamvani kupweteka wina kuntunda akuoneka ngati zake zili bwino. Ndiye nchifukwa chake poyamba paja ndinanena kuti ululu mumva kuchokera kuntunda komwe pochita kati ma travels ambiri ndi zina so that ma savings tipeze kumene kuja akagwire ntchito zimene amalawi akupempha kumudzi. Chakudya mmene mudziwira ku Malawi kuno ndi chimene chimachita dictate inflation particularly chimanga pamene chimanga chikupezeka pansika muona kunena kuti zinthu timayamba kuyenda bwino mukudziwa kale mukapita mmadera ena ma reports alipo okuti chimanga chayamba kutsika mmene tikuyankhula panopa pa black market pamene pamakhangata pamapezekerapo kandalama randi ya ku South Africa ija yachoka pa 280 ndipo yafika pa ma 190 mwambiri. US dollar inkapezeka pa 5,000 kwacha pada kali pano ikuita trade around 3.7 intapena 3,000 kutanthauza kuti zayamba kuonekako kunena kuti zinthu zikusuntha. Chimene chikuyenera bomali ndi a president pamene atenga boma ndinenenso pano kunena kuti Professor Peter Mutharika alumbira loweruka chimene chikuchitika in between kuchokera pamene paja kudzafika loweruka ali akupanga si a president wachifukwa sanatenge boma koma mmene economy imayendera kumakhala ma indicators nditina tikusonyezera ndi tikuchokera Saturday ili pamene responsibility eni aitenge kupita kutsogolo ndipo zodandaula zimene amalawi akunena kuphatikiza zimene anena pa wireless pano zitengedwa ndipo zamveka zonsezo ziombedwa limodzi nkota kuphatikiza ku manifesto kwathu kuja kuti Malawi akhale okomera amalawi wonse chimanga chipezeke ndipo kuti mtengo ukhale mtengo omverera chifukwa minimum wage ya Malawi ndi 52,000 kwacha bagi ya chimanga imagulitsidwa 75,000 kwacha ndiye kuti Malawi akugwira 30 days kungogwirira bagi la chimanga
ndiye kuti umphawi uja sungasinthe ngati boma apresident athu ngokonzeka ayika ndondomeko za agriculture zimene zitithandize. Akusalima ananena za zitukuko kuti timangokamba za kulilongwe nkwina chifukwa chake president professor Atapuza Mutharika anena kuti development budget part 1 and 2 titengako ndalama zina ndinene pano kuti ndalama zimene zija kulibe ndalama za nyuwani zimene zikubwera nzoti zimakhala kale budget muja zangochidwa reallocate 5 billion ipita pa constituency ina iliyonse m'Malawi ndipo ngati analankhula waja kudera kwawo kwadzikhala pansi nkuganiza tiufuna secondary tiufuna primary school tiufuna bridge ndalama ziliko kale 5 billion sizikhalanso kuti akukapita hiru ndi amene awauze azipanga zitukuko komweko ndi nkhani yosankhana ku nkhani ya zitukuko yathera pomwepo chifukwa chake president ananena ndalama zipite uko. So kuli ndondomeko zambiri zimene zachitika ndithu kuti Malawi yuna aliyense azidziwa kuti ndili Malawi sindili osangoti chifukwa choti ine ndi wakunsanje ndi amatisala chifukwa choti ine ngwakuchitipa ayi akhale Malawi ndipo Malawi wapili. Chabwino tathokoza kwambiri Ben Phiri. Innocent uli ndicho yankhula chilichonse tisanapite kwa George Phiri. Ndimafuna mwina kukhala clear pa nkhani ya 5 billion anena kuti budget part 1 ka part 2 ndalama zilipo kale tinene kuti zikuyamba posachedwa apa ndikufunsa izi chifukwa cha mwina nkhani ya secondary ya ulere. Ndikuona pa ma comment amene akubwera pa Facebook page pathu anthu akamba zimene zikuti anatuza za secondary khangati pano abwera pambuyo mwina just some tikhale nkani ya manifesto yo ndifa chake timafuna Collins Magalasi koma ya 5 billion iboda igamba apiri mwina akhoza kupanga clarify kuti iyamba pano dziko lonse lapansi global economy ikuonesa kuti ngakhale mayiko ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino panopa ataya